Balon kaya ka. Panapon po. Magrosaryo tama. Aldo, Aldo kang Maria, gagalek et malsinta, uling yaing kekengindo, malugod kekeng tutu. King dalise pamamuri, King Reynang matas dili, ausan mia Birhen Indu, malugod kekeng tutu. King dalise pamamuri, King Reynang matas dili, ausan mia Birhen Indu, malugod kekeng tutu. King lagyo ning igpam po, ning anak po, ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu. Lina lang King Banawa at Yato, at kang Kristo anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliging upaya ning banalay Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Birhen. Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipako King Cruz, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete. King Katlungaldo, sinubliang mebye. Pepaitas siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti. Ban mo kung karing mabiyang pon megamate. Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasublidang Mering Mete, at King Die Alananga. Amen. Igpam yatso ka banwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kaya tisulip ante banwa. In kakanan mi Kingaldoldo, ibiyem mo kaya kami Kingaldongeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawol kaya tuksuno ni ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga, ningatyan mo y Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga, ningatyan mo y Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga, ningatyan mo Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoyin sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Ding limang misteryo ning ligaya, ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli ng mebye ning Ginoo. Igpamyatyo ka banwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip anti banwa. In kakanan mi Kingaldoldo, ibiyem mo kaya kami Kingaldongeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawol kaya tuksuno ni ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga, ningatyan mo y Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan.
ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan may. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoin sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami nga pining infierno. Yuli mo ligaya banuwa ring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaytas na banwa ning Ginoo. Igpami at kabanwa, misambaning lagyo mo. Datang kaya kami yung kayarian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pay Saul king tukso, no ni kahabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka.
Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoong Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoong Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoong Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoong Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing Ginoong Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing katlong misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning banalay Espiritu. Igpami at kabanwa misamba ning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulipan ti banwa. In kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol ken tukso no ni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsuge ka.
Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami nga pining infyerno. Yuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kapata misteryo ning ligaya, ing pangawuli na banwaning Birhen Maria, kaladwampon katawan. Ipami at kabanwa, mi sambaning lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldong yeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa Saul, king tuksuno ni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngayon at kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwa ring sablang kaladwa.
lalong-lalo na ret ang mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangkorona na banwa ning Virhen Maria. Igpamiatyo ka banwa misamba ning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kaya tisuli panti banwa. In kakanan mi kingal-doldo, ibiyam mo kaya kami kingal-do ngini. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawol ken tuksuno ni ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon, king anak, ampon, king Espiritu Santo. Antimoin sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan mon, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining infierno. Yuli mo ligaya banuwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Virhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga, ning atyan mo y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon iampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Virhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka.
Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Virhen ka pong kalinis-linisan niyang kaibat mo ng menganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami ikeng makasalanan. Ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoin sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Bapo Reina, indong mapamakalulu, biye mo ang ponyo mo mga panaligan mi. Bapo Reina, iking hausan mi, ikaming pepalakwan na yanak ng Eva. Ikaing pangis nawanan ming malalam, daralong ke mga tatangis ke ni king karinaning luwa. Nga mo na waryo patrunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ampono mapupus na yung pangalako mi keti sulim. Ipakit me kaya kami, Yesus, sa bunga ng masampat ni ngatyan mo. O maligod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayubo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pangin tuliran at nabangnan impeng ako ng Jesucristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod ang pating bugtong mong anak, king biyena kamatayan at pangasubling mebye. Pekyabutan ang may pagkalam kaya kami nga blas ning biye alananga. Daptan mo sapo paulinim pamigaga na kami, karing misteryos ning kasantu-santusan na rosaryo ning Virhen Maria. Atuldan ming kalamnanda, lain ming akamtaning pangakura, king ulinamo ring Jesucristong ginumi. Yanas. Magnovena tana po. Hindong alang musing kekakedaralong banadwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming beitan at din sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kapatad, antimong anak na ningnuan na induta mo, makatipon ta arap ning mapagmalang larawan na ban parangalantaya at manalangin, para king hanggang kailangan tamo. Uli na ningeta matampang anak, aduan tamo yung pakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod may hindi binong anak mo, banat busa na kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayumbye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, bang mikakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan kimilabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, kimpamanisim ming mataktaking kasalanan mi,
Adwan min pakaluluan mo kami. Mibebe kaya sana kapilan man antimon tunay mong anak katapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pilibay uwing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro, ampon pamanat hus, king ketawan, damdaman mo sana'y kekeng dalum, lawin may ting, yatum tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikem pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana'y kekendalong, lawen may ting, yatung tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamalan na induning alananggang sao, manibat king krus, Jesus binya nakakya kami, ban maging indumi. Ikay maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo kayang balikdan, ikaming kaya kang anak. Ngini nga duwan mi kaya kang sao, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at syuka pakete king yato, kaluguran na indo, biryan mong dinakaya ka king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon ka panaligan king lugod ning igpa ning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburyan hanggang agyang emo atalos. Ikamiman atin kayang krus ampon kapag subukan, pamisan-misan may bug na kayang misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamalan na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanong anding panalangin mi, king bage anong nung makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasignangan mo laring puso mi, ban adalami ing krus, anti mo ing divinong anak mo. Saupan mo kayang makatalos, king nino mang darake king krus ng Kristo. Alang sala, ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamalan na indo, naingisipan mi laring kekeng pigagap, mo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at syuketi, makipagnobena.
Pagamuha mo mi keka kekengindo. Ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit ang pong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo lang ring malungkot. Maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan, amikawani kaya kami, king igpangatsuban mo. At king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning manto ning mapanlualo mong indo. At panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para kimpi bale-bale. Induming alangang sawop. Pinirira kang reyna ning kekempi bale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya. King malusok mong logo dindu. Manano na sanang sakramento ning kasal. Buklura na lang matalik di mi asawa. Bangkanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman at mikalugod la. Antimon nung makananing lugod ng Kristo kin Santa Iglesia. Bendisyonan mo la rin sablang pengari. Luguran dalat sanat pakamalan ding anak, apenibala na karela ng Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa ng tunay biya Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ng ding anak, banluguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala rin kaya na kangeni. Dinan mo kengan masabal, kin dapat mindikilan. Bangawan mi ingkekeng dake. Kanito, maging santunganin ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimo yung sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ingke kaming uliran. Saupan mo kami, bandagul aldoldo intumen lugod kin Diyos at karing paramintawo. Bangkanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king induning alananggang saw. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Virhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alananggang saw. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keko. Malugod ay saupan mo kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod ay saupan mo kami. Banaldo aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimoy ka. Malugod ay saupan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalob, antimoy kaya kang anak, Jesus. Malugod ay saupan mo kami. Ban pitakutan miing pangabating naning pamikikaluguran miking Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan ay emisinisyan. Malugod ay saupan mo kami. Ban paratiming pagdulapan ing pakalulun at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay saupan mo kami. Banatalus mi king Dios magsalita ya kaya kami. Karing mga palyari king biemi aldoldo. Malugod ay saupan mo kami. Banaldoldo, manalangin kami king mipnong lugod at kapanaligan. Lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay saupan mo kami. Banatalus mi ngulaganing pamanyamba king Dios, abe-abe king Eucharistia. Malugod ay saupan mo kami. Bandagoling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugod ay saupan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugod ay saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning lugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay saupan mo kami. Bana pakilala miing dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mipnong sipagan at kalawsan na loob. Malugod ay saupan mo kami. Ban patawaran mila, manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugod ay saupan mo kami. Ban nakilala miing dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan,
nengatin namang mapeperwisyo karing aliwa. Malunggoday do, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibandyan na niting yato. Malunggoday do, saupan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malunggoday do, saupan mo kami. Ban tanggapan mi kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman nyuyo. Malunggoday do, saupan mo kami. Baning banalay espiritu tayranet pasik ng aning Santo Papa Francisco ding obispo ang ponding pari. Malunggoday do, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones king pamagpari at biyerelyoso. Malunggoday do, saupan mo kami. Banadalami ang belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo keyo. Malunggoday do, saupan mo kami. Ban king nano mga tutuklas dat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan kinging Diyos yang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malunggoday do, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungob king karinaning igpang at syubanwa. Malunggoday do, saupan mo kami. Ban kanita matya kami at syuking kapayapan at pamikikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malunggoday do, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi. King biye pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malunggoday do, saupan mo kami. Banding kapatad ming mayang una biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malunggoday do, saupan mo kami. Yeni, himik tamong manalangin para karing salilitang kapagnasan. Panala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin ming kabilugan abalayanin Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami, ingalangang gamong sawop. Gino, binyeme Maria kaya kami, ban maging induming, makatalagang sumaup kaya kami, king balang penandit. Ibiye mo kaya kami, ing grasyang magsakdal kami kaya, king nano mang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos at induning Santa Iglesia, indura ka naman alananggang sawop. Ngening mengap nula king lugod kaya karing puso mi. Tatagulaling ming sarili mi king kalinis-linisan mong puso. Ban kanita, maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi. Ampon katapatan karing pangakong gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling milakya karing kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita, kapilan man, daptan ming kaburyaning igpangat syubanwa. Tatagulaling mi kaya kaing biyemi, ban aluguran mi ang laloing Diyos, at mi biyebye kami para king sarili mi, nune para kang Kristong anak mo, at banakit mi at suywan karing paraming tao. Kapamilatan na niting mapakumbabaming dapat apa magtagulaling, malugudayin duning alananggang sao, ipangakuming uliranda ka king biyemi, ikang ganap Kristiyano, ban kanita king pamagtagulaling mikeka, king biyat kamatayan, akaya bemiyeng divinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Induning Diyos, nanumoy nga duwan ko. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko paso. Induning Diyos, oy ningimbut ko. Ing anak mong mahal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos,
Ani ko king malan, ipakit may anak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras nasa ing tauli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin akapasalamatan. Ginong Hesukristo, tunay at kaking kasantu-santusan na Eucharistia, sa sambanda ka, metula ang igpa, kingiyam po ni ka mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sablaking sarili na. Ipagkalob mo kaya kaming grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningigpa para kaya kami. Laus kesa na loob magsalbat ka ring kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi nga lang hanggang igpa, para king kalam ning biye. Lelanganay sablang makapagmulalang bagay keting yato para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para kaya ka. Babo ning sabla, pasalamatan miyengig pa, ing tinubod na kakya kami, bilang peka maragul diling tandaning kayang lugod. Banikabos na kami ating hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kaming mismong indumo, ban maging indumi ang alananggang saw, manano na sanang dikal ating gapmi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnovena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alanangga ng sao, ning malugod mingindo. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, Anak at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga kingalanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesukristo, piyako mo rin kekeng kasakitan at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ing ulaganan ng kainan at kapibabatanin tao. Malugod mo ang pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalob mo, indeta sanang hanggang ating kapanandaman, paulin ng sakit. Akilalara ka, king makabilang la karing mepili, ayaw sa mong nun. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo lang, king kekang kasakitan, para king pangakabos ng yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mga anak. Depat muing pamanat busking ketawan, king mipnong kapanaligan, papasyag miting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagula lang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the
of our death. Amen. Liganingig pa po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon ka ring sabla. Kaniting banalami sa yabe talaking panalangin tamo, ing kapasalamatan ing balayaning maya papastol. Antimurin para king kapasalamatan dari, Sita Celis, Erwin Dizon, Evelyn Uy, JD and Maricel Madlambayan, Mr. and Mrs. Jeffrey Abacan, kambeda ring karelang pamilya. Para king special intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Jennifer Martinez, kambeda ring karelang pamilya. King safe travel ng Harold Valenzuela. Para ka rin kapatid tamong magmasusi ka rin karelang kebaitan, lalong-lalo na di Manuel Matic Jr., Emigdio Butchu, Catherine Kyle Benedicto, Nenita Apolintan, king kayang 80th birthday. Para king quick recovery ng Ariel Basilio, Wendy Spencer, Arnel Del Rosario. Para king kaladwadari, Maxima, Roman, king kayang 5th death anniversary, Corazon, king 40 days ng Miguel Jr., Leonor, Noli, Edwin, Isabel, Lucito, Nestor, Carmelita, Anselina, Alfonso, Zenaida, Anton Lin, Reineria, Alfredo, Esteban, Maria, Lucrecia, Javier.
Pasibayo po, maya pagat panapon karing sabla. Talakad tamo po. Antipona. Ikong sablang tao, makpak kayo. King mipnong tula, King Diyos, kulisak kayo. King lagyo ng Pam, po ng Anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Mic test, mic test. Inginu. Mic test. Mic test, mic test, mic test. Timorin. Kapatada, biya-biyatamo king kapag masusya na liting banalamisa, king pamitalaganing basilika, ning Malabirhen, yapin ing dedication of Saint Mary Major, karin po king Roma. Panalangin tala ring simbahan, ing Santa Iglesia Katolika, ding sablang mamuntukan, at ding kayang balayan. Batangan po maging karapat dapat si siyan tala pamot panyawad talang kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, hingisip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilan Mang Virhen, karing sablang angeles, 10 santos, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Ginu pakalulo. Ginu pakalolo. Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ginu pakalulo. Ginu pakalolo. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, patawaran mo sana ring kasalanan ning kekang balayan, so pandake sanang mikabus ding panalangin ng Maria, ingin duning kekang anak, uling magdilidili, erakag yung pamatulan. Itingan po aduan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, amabibiyet magari kambemo at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Mic test. Pamamasang ibat, kinlibruning propeta Jeremias. Kim panaw na ita, nga naning Gino. Daratang na yung panawon nung kapilan, ako ing maging Diyos daring sablan lahi ng Israel, at ila ing maging taong kakong pinili. Karin kin disyerto, pepakit kung lunos karetan taong deta nung ninuring may kaligtas king kamatayan. Inya magnasalang kapaynawan ding Israelita, pepakit ko karela ibat king mara yung lugal. May malena ng Israel, may natili kong malugod kaya kayo. Inya, may natili kong papakit kaya kayo, ing lugod kong ekukupas. Pasibayo ra kayong italakad. Pasibayo ra kayong patigtigan karing kekong pandereta at terak kayong masaya. Pasibayo kong tanam ubas karing bulubundukan ng Samaria
at mga daretang menanaman karimbunga ring ubasan. Daratang na impanawon, nung kapilanding lalaking magbante, kulisakla karimbulubundukan ng Ephraim. Tara, mukyat tamo king Sion, king Ginong kaya katamong Diyos. Ngana ning Ginong, dalit kayong masaya para king Israel, impea ka maragulundilim karing bansa, dalit kayo karing kantaning kayarian. Linigtas na la ning Ginoring memalena, kinabos na la rin sablang mitagan. Ingamano ning Gino, Salamat, King Diyos. dalita pakibat, ing Gino banten nakatamo, antim pastul ababante karingkeyang kawan. Ing ginubanten nakatamo, anting pastol ababante karingkeyang kawan. Ikayong bansa, makiramdam kayo kanako, at ipasyag yula ringamano karing mga rayong pulo. Kakulang kinalat, din taong kanakong pinili, dapot kakulang tipunan at banten, anti impastul ababante karingkeyang kawan. Ing ginubanten nakatamo, anting pastol ababante karingkeyang kawan. Timawa ko la rin may malening Israel, at iligtas iba't king bansa mayumpaya. Datang la at dalit kintula kimbundok ni Sion, at tumulala karing kakong pagkalub. Ing ginubanten nakatamo, anting pastol ababante karingkeyang kawan. Terak la kanita ring anak kababayi, at maging masayala, at ding lalaki kaya nakan at makatwa tumulala. Pasik na ngang kulalog at impamagpaldas da, gawang kuntula at saya inlungkot da. Ing ginubanten nakatamo, anting pastol ababante karingkeyang kawan. Parangalan tayo ing maya pabalita. Alleluia, alleluia. Ding ka na akong tupa, makiramdam la kinsiwala ko nga na ning Gino, at aki kilala ko la at tutukila ka na ako. Alleluia. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus bintaya king sasakupan ding syudad ning Tiro at Sidon. Ing meto nga kanineyang manuknangan king lugar ita, linapit yakeya at nganang dinalong. Makamalaginu, anak ng David, malunos ko po kanako. Ingan akong babae, halipina nening demonyo, masakit yang tutudaralanan. Dapot ay nabitas ang pekibatan Jesus. Linapit la rin kayang alagad at pekisabi ra kaya. Palakwan yun nakatamo patugutan tutukyan at tutuyang masigla. Kanita nga ng may kibat Jesus, mituburan ko, bukod mo, karing tupa ng melili ning balen Israel. Palamdam na kaniti ning kanineya, linapit at siniklod king harapan ng Jesus. So panyo na ako po Ginoo, nga ng may kisabing mayap. Dapot ti Jesus, may kibat ya. Mapingkunan ing pamangandaring anak at yugse, karing aso. Tutupoy ta Ginoo, nga ng tinutol ning babae. Dapot po tagyang ding aso, makapanganoman king mga yugse, king lamesa daring karelang amo. I Jesus kanita nga ng may kibat, babae, katibe mo kasalpantayanan, matupad ing kekang adwan. Kanita mo rin, ing anak ning kanineya, kinayapya. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po, kaya kayo nga.
Ating ko pong kakilalang mitmuking lambis at lugod, but at the same time, mitmune man sika ng lub at tepangan. Ating ko ang kilalang makanyan. Palagay ko po'y tamo nga natin tang kilalang makanyan. Balo yu po nung nino, din kaya katamong ima. Ware. Alaan ng peka malambis, alaan ng peka malugod kaya katamo, nung ering kaya katamong pakamalan, ay ima. Iniingat na katamo, sinesera katamo, itamong tulara, hanyapin naman malugudla at malingap at malambis deng ima. Pero mo susubukan. Pota namang bipapahamak ya, inganak, o pota nga tsuking bingit na ning kasakitan, inganak, mitmune mang tepangan, mitmune mang sikanan, alub, at agyo ng gawan, ing sabla, yang makipatayan niya pa, agyo na pong ipa. Pero king ebanghelyong dimdam tamu, mayakit la rening adwa, kening babaeng kanineya, mitmuyang lambis at lugod king anak na, dapat mitmuya namang sikanan alub, mitmuyang tapang, nepo. Kabakit? Kening ebanghelyo kasi, idindam tayo, ing ginong Jesus lepitane. Adyang purmero kaya pong habasay ni, ing mumuna kong meging reaksyon. At makanya naman ing gino. Energo pinansinan niyang purmero, denial of one's existence, o itapukan no yung peka mabayat, insultong malyari mong ibiyeking metong nga tao. At suyakin pero malamo may akakit. At suyakin pero malamo halayo. Nepo, denial of one's existence, insulto yang maragulita, non-verbal ita. Pero hanyang lumapit ya na sinabi na paninggino, insulto namang verbal. Na sinabi na, yata mayap nga na, ing ibye, ing pamangandaring anak, at ibye, king, aso nga na. Aso, wala mo sinabi na, metong kang aso. Maragula insulto ita, nepo. Nang mumuna kayong basan nga kupen, at makanya niya ragoy nga pong gino, kaya ning babae nga ini. Well, let us try to look. Taga-Tirot Sidonia, kanineya ya yung babae. At then, ing Hudyo, ang porening tao kaya rin, medyo maragula pamipate. Ing karelang panlalawe, king metong at metong, kalaban, enemy, nepo. Anyapin, ay intinsyan tamon na patirening alagad, makanyan la naman na ugali. Palakwan mo nakatapatugutan yan. Tutuyang masigla, ngara. O ito, ay intinsyan tamon nung bakit? Kasi maraguling pamipatera at malalaming uyat na ning karelang pamikaintindi. Anyapin, baluta mo ngeni, nung bakit makanya niya reaksyon, ingapong gino. Pero ining babae nga kupin kaya kayo, yamumit mong lambis at lugod king anak na, mitmuyang tepangan. Tepangan na litalan tabak o talan baril. Nepo. Tepangan na gagamitan ng physical strength na. Nune matapang yalup. Biro mong yan balo mong kapateme, lapitan niya. Kapateme, lapitan niya. Balo mo na yung pakibat. Ale, kung yan di takinak panusigan yan amo. Pero, inganak na kasi, magkakasakit ya. Ya, ing sangkan tang maragul ng lugod king anak na, yapining sangkan nung bakit at neking katapang at sika ng lub ng gyampang mainsulto ya, ng gyampang libakande, ng gyampang nanong malyari, tanggapan na rugo, king mitmong kapakumbaban, uling gawanay sabla para king anak na. Pakamalan kong kapatad, ing Santa Iglesia Katolika, we also regard her as the Mother Church. Hausan tayo pong indung Santa Iglesia. O yan yung papilagagampanan na naman kaya katamo ng simbahan. Na yung simbahan, malambis at malugod. King balang anak na. Itamongan po ita. Pero gusto namang madadamusak ne at magkakasakit ne. Pota namang atsuya, king bingit na ning kapahamakan, agyo na namang gawan ing sabla. Po gumamit dahas, po gumamit physical strength o si kananing pamikakatawad. Pero she will act as the moral conscience of the society, of the community, ning kayang mismong balayan. Malyaring masupil iti, uling pane, ing kayang lalawen, ing kapakanana, ning kayang anak
apakabalan. Kaluguran kong kapatad, o ining ka fiesta ng ngeni, ning kekatamong kapag masusyan, Santa Maria Majore na ning Roma. Metong kareng mumunang o pillars of the church, nanungnu ka rin basilika nga iti, mitalakadyan niyang 451, at iti mga baldugan niya, at sisimbolo na, ing maragul ng pakamal ning indong birhen, king keyang anak. Ating bisimbahang katolika, bilang indu, yan naman ing paranas na iti, king balang metong kakatamong anak na. Sundo tayo pong panalangin at suportan ing simbahang katolika, uling iti, yung kakatamong pakamalan mo na mangindu, ay akit ta naman, king indong birhen Maria. Amen. Pakamalan kong kapatad, iyat natala ring puso tamo king ipatang at subanwa at adwan takeya, ing sablang kailangan, ban italakadya, ing metong atune, bayong lipunan Kristiyano, king balang kayadwanan nga tangan pong makibat, Ginu, maging patnube nakasa, ning kekang balayan. Gino, maging patnube nakasa ning kekang balayan. Para kin Santo Papay Francisco, ding obispo at ding pari, ibirira sana yung sablaran sika ng kimpami bebye at pamangganap karimimani mo ng pamagbayo at daralaning Batikanong kadwa, ipanalangin taking Ginoo. Gino, maging patnube nakasa ning kekang balayan. Para ka rin pamuntok ng kakatambansa, kapilan man sana, ela mababating king karelang panimanman, ding mani mo ng prinsipyo at migdalang radikal apamagbayo king kakatang lipunan. Ang tabayanan dakatangan sana kindala ng hustisya, kapayapan at kaayusan, ipanalangin taking Ginoo. Gino, maging patnube nakasa ning kekang balayan. Para ka rin sa daralang kasakitan, kapilan man sana, ela bubulong laban kin Diyos, nune bagkus, magbayo la puso, at atok la sande king karelang kasakitan, indalan papunta king kaligtasan at kalayan, ipanalangin taking Ginoo. Gino, maging patnube nakasa ning kekang balayan. Para kaya katangan makatipon ngeni keti, manan na sanang alile tamoy milabas, at mabilog tam puso at matulang makitambayang karing kaya katampamuntok, kimpami talakad, meto nga mayop at bayong lipunan, ipanalangin taking Ginoo. Gino, maging patnube nakasa ning kekang balayan. Tanggapan na saning Diyos, yung kaya katamang kapasalamatan, at yulino sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Gino, maging patnube nakasa ning kekang balayan. Adwan tapong yan yung sarili tang kapagnasan. Hoy paming at subanwa, balikdan me ing kekang familia at ipagkalob mo kaya kami, ing panyulong king dalan papunta keka. Kalingwan milasana ring mali ning milabas at magbayo kami kapamilataning revolusyon espiritual. Parati kesanang mibyebye king kayapan at kabanalan ning katutuan. Itingan puwadwan me king kapamilatanang Kristong Ginoo. Amen. Bipuri ka Ginong Dios, king meto siklo banulin ning kekang kayapan, tinggap ning tinape yang pangmikeka, tinape bunga ning kabun at pipagalaning tao, para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ing Dios, kapilanman.
Mipuri ka Ginoong Dios, king meto sikluban ulining kaya kang kaya, pantinggap niya ingala kayang pang mikaya kala kay bat king ubas sa pipagalaning tao, para kaya kami magawang inumaning kalatua. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo, kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo iting dawon karinggamat mo. King kapuri at ikaligay ning kayang lagyo. King kiyakatamo yung kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, yayampang mikekay ting sakripisyo ning kapurian, kaniting kapag masusyan a parangal, kang Maria, ingindu ning kekang anak. Iti sanang banal a pamilibayan regalo, sopa na kami, king dalan painturo, king alananggang kaligtasan. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo manatili kay kayo, At keka yat antimoren. na yorem pusuyo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios kingalananggat lubos mayupaya. At purianda ka paulining kekang kalam, kabang pibubulayan milaring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi, king kapigaganakan, king Luana Virgen Maria, makapasubali ming tula ing kablasmiya ing dalit ng kapasalamatan. Muna nung kapagmulalan ing depatana, mabilugayato, ding sablang likas lahi, tikmanda ing degulan ing kekang lugod. Inyang belik dan may Maria, ing mapakumbabamong talasuyo, iningat ming magingindu ning Hesu Kristo, a kekang anak at ginumi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana ring anghel karin banwa, yayampang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo, manggaman king alananga, misuges sa ing siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, layon ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo. Diyos sa mayupaya. Mipnuing banwa ting yato, king kekang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o genusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin, kingambon ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka, piraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at kananye, iting kanakong katawan, amidaw, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuwanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayot para karingdakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo Medea, I Kristo sinubliang mebye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuri mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at subuyo keka at mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod muna kambening ke kaming Papay Francisco Florentino ing kekeng Orsobispo Pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet ding sablang meyango na biye ame nalig king kekang pakalulu tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening wana Virgen Maria, induning Dios. Kambenang San Jose mal ng esposo. Ring wana apostoles at ding sablang santos, ame matula ke kaking ke kabading panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman, King alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at tugod king ipa, mausta mo ka ring amanong tiruna, ning Gino. Igpami at syubanwa, misamba niyang lagyo mo. Datang kaya kami ang kayarian mo, mi pamintuan ing lug mo, kaya disulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul king tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Gino, king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king sauk ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miya inuan a paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, tingalananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nung elawan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alananga. Amen. Ing kapayapaning Gino, manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimorin. Pakit tapoy may kakametong tamo, king kapayapan, kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami ang kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako, king kasalanan ning yatun, wala ring mayaws, king apuna ning kordero. Gino, kung matampang tanggap keka, dapat ikasmi ang amano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ing ngata nakatasan ang gaking biye alalangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka, maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ngening pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, balam mo wari at syuka ka rin, at pagisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Siglawod tamo. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mikeko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristo ng anak mo, ang mabibiyam pon magari kambe mo, king kami atunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ng aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Virhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin king induning kapaldanan. O indung Maria, panekang saslag king daralanan mi, antimong metong awaganing kaligtasan ampon kapanayan. Ipanibala miloring sarili mi keka. O kabulasan ding masakit, aking krus may kirake aking kasakitan ng Jesus. Papanatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi, at apipiho mi ing ibiye mo iti. Ban kanita, antimo ka rin king kananing Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kay batniting kapag subukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusik king kaburyaning igpa, at gawan mi ing amanuwa ng Jesus kaya kami, aminako king sarili na king kasalanan mi, at memosan karing lungkot mi, ban adala na kami king kapamilataning krus king tulaning pangasubling mi. Amen. Antipona para king pamakinabang. Ding sablang likas lahi, aw sanda kong nuan, ulinging Diyos, belik danay ning maluka ng halipan. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kakanan miya yung tinapay bat banwa, ikesa ng parangal king kapigaganakan king Birhen Maria Misa na Eldo, makapakisulo kami king bangketi ning alananggang biye. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Inganghel ning Ginoo, pepabaluaning Birhen Maria. At kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ting oras ning kamatayan mi. Amen. Aniku alipa ning Ginoo. Malyari kabod ka na ako ang tingging kas mo nga mano. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka.
Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ning bunga, ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kasawtya kaya katamo. Bapo Maria, mipno ka king grasya, king pamamalita ning anghel. Kilala mi ing pamikatawa ng taong Jesucristo ang anak mo. Uli na naman ing pamaylasan at kamatayan king cross. Pakyabutan mi naman sana, ing ligay ning pangasubli ng mebye. Alang-alang sapoy ti, king ginumi mo ring Jesucristo. Yan nasa. Ligaya king ikpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang digaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanganga. Ligaya king ikpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang digaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanganga. Ligaya king ikpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang digaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanganga. Ing ginumanatili kay kayo, At kaya ka, Antimurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kay kong familia, kilagyo ng ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pasisilim po kay kongan.